eh ma cosa ne pensi? ah che ne pensi si che ne pensi del cazzo nel culo si ne penso che bello il il Masseo ma senti questo il maniaco il maniaco mi sono già guardato le build e tutto le build ma sei un bufore no no ci sono le build ma tu chi è il tuo main? Schelo Bowser Schelo Bowser quindi fai Sunfire su Waluigi ma io non mi ricordo più i tasti Waluigi, allora Ypsilon fai gli interventi no no sono già un fenomeno, tasta la mostra bravissimo vai bravo è tua, vai! Pim, guarda che ha preso oh ha deficiente io ho visto tutti di graniate eh questi sono pazzi eh oddio un pazzo il Masseo il Masseo nooo Pazzo sei un coglione ma sei un coglione ah si non passa no dai risaliamo risaliamo nel chilling stiamo salendo Pim Pim questi sono potentissimi mi sa eh porco dio no alzati con quello ci sono io no sono un coglione eh grande finta la mette dentro eh no Todd la mette la mette dentro vabbè ci stiamo scaldando no ci stiamo scaldando male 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 ci stiamo scaldando comunque è vero su sto gioco la palla è minuscola potremmo farla un po' più grossa nooo devi vederla devi vederla io lassù lassù ma hai visto aspetta aspetta Pazzo ha sbagliato se c'è è partito potrebbe entrare questa in realtà eh grande sì grande sì potrebbe entrare non è detto quindi restiamo in respinta pistallo sto coglione lo distruggo eh sì alla grande azz azz vedo tante persone sai preso la ribattuta siii Toddino la mette dentro 2 a 1 bowser vecchio la passo ah no sono io ribattuta non va ma che palla era ma che è quella mondezza staccagli le gambe ma che fa il portiere ma un imbecille ma si incazza pure ma dove va centocampo ma c'è un po' di gente che si sta lamentando di bum bum porco dio eh ma ce l'abbiamo ce l'abbiamo non ce l'abbiamo più parla portiere vola vola portiere fate lo sderenati dio cane era finito un po' gridi alzati mamma mia ma questo portiere alzati è un millenario pippeiro ahia zio pera niente ce l'hanno data nel caca va bene no ce l'ha data era da solo ah eramo 2v1 vabbè avvantaggiato 2v1 la prima è dei la prima è dei dei volley cosa vuol dire fazzo ma stai giocando all'altra cosa stai giocando ci sono il gioco ha un click e piange dio cane sempre a piangere vabbè vabbè ci stiamo scaldando ah coglione ti distruggo non rompermi le palle bello grande botta eeeeee bellissimo vedi Wario c'ha un tiro che è una merda no non ho detto che è una merda però dovrebbe essere molto più alto il suo tiro che sei pazza al king no dio maledetto no sbaglio è gol col cazzo tira hai ribattuto ho tirato mi ha stannato a terra vai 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 tira bellissimo bravissimo il grande toad il più bello il più potente adesso facciamo così ma dove cazzo sta la palla occhio no ho fatto la pinta porco dio lag di merda però basta è gol no ma hai tirato via fazzo via sta palla brutta come non l'ho preso ma io l'ho fatto l'intervento ma io l'ho fatto l'intervento omge grazie dei tre oh bello bello bellissimo è tu è tu è tu si easy uomo abbiamo i due gol buono buono fazzo grande bowser di potenza carica il silura un folle vuole annientare tutti du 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 boom porco dio devo smetterla di fare i caricati numero bim bello porco dio oh valluigi rispaccata ma zompa tutti vola brother allarga il gioco illuminante il masseo parte lo stesso let's go mamma mia quanto è potente il masseo con i suoi super tiri grande dito scureggioso tiro culata bong boom boom bong bong ping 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 usate usateli cazzo di stronzi sbroccati vaffanculo beccate wario senza potenziamenti pezzi di merda pim te l'ho zuccato easy 8 a 2 è ormai una caporetto porco dio no mi ero messo no mi sono preso la mia banana boom boom vola eh non vola più ma ecco wario no no sei ma dove sei te eccolo bravo eccolo il fazzone dov'è eccola ribattuta è pronto mi hai vesto dentro ma porco dio devo recuperare il grande walui ma dai boom boom ma fai cagare puttana di merda grande siu oddio non ci posso credere eh la mette si si grande 9 a 6 9 a 6 comunque non non fanno un cazzo bim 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 neanche se fanno un altro super tiro di okane vincono questa cioè vince da solo davo bergola complimenti da ton cappella di okane coglione è finito il tempo vai vai festeggia su sto cazzo ancora mi fai vedere anche sto replay mai rotti i coglioni mai oh dai su dai su hai perso dio cari pippello di merda fischia oh godo la che esbole non lascia scampo vai vai vanmix dai rivincita va vanmix se sei uomo dai vanmix che non te ne bastano 9 ne vai altri 10 ma questo moffin che non fa qualcosa tocca aspettare un minuto oh sto rigiocato dio porco è quello di prima si è quello di prima si si è quello di prima ah coglione ma perchè mi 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 sta demolendo vola king ah no vabbè che culo dio porco ah esso i fulmini la mettono dentro una serie di rimpalli donkey kong ma perchè me lo fa rivedere ma hai rotto i coglioni non può sbagliare dammi sta cazzo di palla vai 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 vum boom aspetta che prendo il cazzo e vaffanculo di statistica base non hanno un tiro di merda chi ha cattitato quella banana di merda loro non noi non ce l'avevamo noi e la mette dentro c'è ma dai ragazzi dio cane ma cosa sta succedendo sta partita dio porco non può sbagliare ma che sta cosa questo prende gli oggetti il masseo è un pazzo di la attenzione tutto è tutto solo il masseo non sbaglia accorcia le distanze tu cazzo sto niente è impossibile da zappare bello bello il fazzone bravo alla raggia da ingolan bello non ci sta grandissimo fium sei tu ha provato un dribbling ma capiscono sempre quando è il momento del dribb basta con sto tiro al volo ha rotto il cazzo passa la troia vado a zappartela perchè non ha passata la palla madonna te li zappo tutti vai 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 è tuo è tuo no non lo so fare vabbè forse è decente è buono è buono forse è decente forse è decente forse è decente non segna però è ribattuta è buono è buono si va in ribattuta zappa zappa occhio eh bello bello no no che cazzo eh vabbè ma dai che culo prendilo eh niente non c'è nessuno in eh vabbè bravo bum bumme ma chi la dà ma questo è un tossico l'ho chiamata io in realtà vuole eroico todd postiere sei un imbecille dio cane non si può uscire ma dove cazzo è bowser ma quel tizio che fa là davanti è gol mamma mia vola no l'ho passata porco dio ho fatto la pinta è gol dio porco te l'ho detto te l'ho detto tre gol della merda f ah si rigioca contro questo vai ah si la bella la bella la bella scegli no non ti voglio bene e non hai il sub ah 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 basta ogni volta inizia così sto tumore molto bene il masseo vola il king ma perchè sono tutti morti bello eh si guarda guarione che tiretto guarione ho fatto la pinta dov'è sta palla di merda ha rotto il cazzo questo costodiero dei rosalini dal volo eh bene di chi è quel cazzo di todd no tienilo tienilo è tuo è tuo illo è buono è buono si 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 hai preso Signor Bowser è gol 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 There is a paneno Chuà? La possibilità di pareggiare Un po' di giro palla Ho gridato Ho gridato Sì però che culo Sempre il gol Sempre il gol della merda Lo zappo Lo zappo Ma basta io faccio il dribbling E sono stanco di sta roba Lo cazzo è la palla Il masseo Lo cazzo è la palla Non la vedo Non capisco un cazzo Sei te Todd vai Guarda che culo Me l'ha pure zappato Bravo portier Ammazzamene un altro dai porco dio Te lo zappo questo? Te li zappo tutti? Quell'altro no potevo zappare Ma guarda che culo poi Madonna che palle Ma quanti oggetti c'hanno? Eh sì con la stella Non lo posso zappare Ma sei un pazzo? Dio stracane Fammi sta cazzo di palla E dammela Madonna che dribbling pazzo Illo Eh no E calla GG Cazzo il cazzo 8 8 8 8 Tranquillo Va in culo va a troia Sì Ah so io Cazzo ce ne sei tu Vai Bravo E la bella L'abbiamo vinta Finito Dico il cazzo Fammi tirare Eh sì Anninne questo coglione Dinamo cicloni Sono proprio loro A fare in culo Oh zoccola di merda Sì se mi fa Todd da lì Gol mi ammazzo Dio cane Guarda il gioco Scusa gli ho tirato la banana in culo Dai ragazzi Porco dio Madonna sta Rosalinda di merda Mi ha rotto i coglioni Dio cane Usano tutti sta puttana del cazzo E fa sempre gol Con un Ah La metto anch'io La potenzio al massimo Dio merda Ma zì è brogan E tira Dio cane Sì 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 si può Bravo Di zappo Di zappo Pim La prende Bravo tira Mia Eh impensi Oh sì Si gode Eh certo con il culo No con il tacco Come l'ho fatto Te lo passo lì Ah no no sei tu Sei tu quello no Sei sempre tu A tempo È tu è tu E si si uomo Bene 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 Appena spunta la palla Cazzi Bisogna ciucciarsela Eccola Eh niente Basta mi sono rotto i coglioni È il momento Ti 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 E la prende Non la prende E non la prende E non la prende questa invece Non la prende Il fazone non la prende Es Oh Con ste cazzo di bombe Ti zappo Ti zappo Bravo Wario in mezzo Vaffanculo Cambia gioco il pazzo Donkey Donkey Kong La prendo io No, sì, l'abbiamo presa È nostra Metti da al culo a querguscia va Vaffanculo Metti da al culo a querguscia va Però non ho preso il blu fazzone Quindi è una ribattuta Sì, probabilmente è bello In ribattuta Non è detto però E invece gli buca le mani Bravo, vaffanculo No, se l'allunga, bello Spimm Spimmala, spimmala Ci sto capendo un cazzo No, vai fazzuno Va bene, va bene, dai Vai, è finita, su Non puoi tirar dalla cogliona Sì, sette piffi a ninne Faffanculo va A ninne ragazzi A ninne, a ninne, a ninne A ninne A belli Che dormienti ragazzi Ah, non c'era la beta aperta Dio porco L'avete già pagata Pa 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 Di Okano adesso veramente Guarda che siccome in questo periodo Siete in tante a chiedermi Sta roba dei porconi Ma che è il buco d'alco a Yoshi? Ma che sto a vedere? Sono veramente tentato Di aprire only fans E fare sta roba Ma falla Beste mie dedicate No, ma non faccio di Okano Mi sono molto il cazzo Ma giusto Ti sei un cazzo di 4 Guarda che è andata a PA Come la gira Easy walk Donkey Kong Il pazzo Grande Anche qui Cambia gioco Un po' di passaggi Team Bellissimo Grande team work Se la passiamo possiamo fare un po' di fiu fiu Ah zio Perone Dammi sta cazzo di palla Oh porco dio Ma è tutta sola Col culo Ma come fa? E tiratemi la bomba Bravo Troppo tardi Mignotta Bonk Vaffanculo Libera lo spazio per il Masseo Che non aspetta altro Per tirare Questa era perfetta La sua grande mossa di Bowser Che buga tutti Questa era perfetta Ma dai avevo tirato Ah Ah Eh c'ha la stella porco dio Eh vabbè Eh wow Io porco Che skill la stella Madonna Ho fatto la cazzo di Madonna Che palle Oggi dribbling proprio zero Lì Lì Dai porco dio Il Masseo Tira dritto Attenzione Attenzione al loro super tiro Eh siamo fottuti Non ci arriva No Bene Parabile È parabile Oh yeah Grande tiro di Wario Sponk Comincia a spammare la illo La sto spammando King Sì ma ci abbiamo tutti per terra Eh Ha fatto con l'uguale Perfetto Ah Anche di là uomo Ho visto Ma che fa Wario Un imbecile Hai sbagliato il tasto Ma primo Sì ma ragazzi Ma che tira il gol Ma che cos'è Questi stronzi Hanno un culo Che la madonna puttana Li ha messi a peco Ma questa è la cosa Più scriptata L'abbia mai visto Faffamocca Eh certo Godo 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 Guarda che pitch Pitch da centrocampo Non può mai fare gol Cioè Non esiste Presa Bravo Vai Fazzu No Scatti l'ho ottenuto Premuto Eh perché avevi driblato No vecchio No no Vedi che non c'è Mezza difesa Postiere Sei una scimmia Tocca fare un gol pazzo Ho fatto il dribbling Dio merda Ho fatto il dribbling Dio merda Sì operone Non ci credo L'ho presa Ti prego È gol Sì È gol Fazzu Sì Siamo vivi Ho visto fuori di Ocane Godo Siamo vivi Golden goal Allora adesso che ci fanno gol subito Eccola là Eccola lì Eccola lì Devo andare così Tuo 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 Bene Odino È finito Ma porco Dio Vai Vai Fazzu Vausel di merda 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 Non sbaglio Con le mani E con i piedi E con le mani 22 tiri Grazie per il 41 Grazie more Il call di Vausel di merda Vausel di merda